О великий Христов угодниче и преславный целебниче, великомучениче Пантелеймоне, душе, на небеси престолу Божию предстояй, и Триипостасной Его славы наслаждайся, телом же и ликом святым на земли в божественных храмах почивай, и данную ти свыше благодатию различные источай чудеса. Призри милостивным Твоим оком на предстояща люди и честней Твоей иконе умильно молящиеся и просящие от Тебе целебной помощи и заступления, простри ко Господу Богу нашему теплые молитвы и спроси душам нашим оставление согрешений. Се бо мы, за беззаконие наше не смеющие возвести очес наших к высоте небесней, ниже вознести глас молебный к Его в божестве неприступней славе, сердцем сокрушенным и духом смиренным Тебе ходатаем милостиво, ко Владыце и молитвенника за ны грешные призываем. Яко Ты приял еси благодать от Него недуги отгоняти и страсти исцеляти. Тебе убо просим, не презри нас, недостойных, молящихся Тебе и Твоея помощи требующих. Буди нам в печалях утешитель, в недузех лютых страждущим врач, напаствуемым скорый покровитель, очесы недугующим прозрение податель, ссущим и младенцем в болезнях готовейший предстатель и исцелитель. И с ходатайством всем вся, яже ко спасению полезная, яко да Твоими ко Господу Богу молитвами получивши благодать и милость, прославим всех благих Источника и Дарователя Бога, единаго в Троице Святей славимаго, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.